Qırım musulmanları diniy idaresiniñ konferentsiya salonında Ana tili kününe bağışlanğan Ana tilim, ğururım şiirler yarışı ve Noman Çelebicihannıñ hatıra kününe bağışlanğan Ebediy yüreklerimizde inşa yarışınıñ ğalipleri taqdirlendi. Merasim milliy marşımız ile başlandı. Tedbirge Qırımnıñ çeşit rayonlarından kelgen yarış ğalipleri, olarnıñ ocaları, talebelerniñ işlerine qıymet kesken jüri azaları ve diger musafirler keldiler. Sözde bulunğan Müfti efendi hacı Emirali Ablayev balalarnıñ ana tilini bilmesinde, onı yaşatqanında ana-babalarınıñ ve ocalarınıñ emegi büyük olğanını qayd etti. Elbette, insan ğururlanıysıñ, çünki millet yaşayacaqtır, dilimiz yaşayacaqtır, inkişaf etecektir. Dinimiz ve dilimiz daa küçlü olacağına çoq eminik, hiç bir şübhemiz yoqtır. Amma eñ kerek olanı da birlik-beraberliktir, çünki o birlik-beraberlik ğayesi ve o kelime bunlarnıñ hepsini bir yere toplar. Ocalarımız, elbette ki, çoq güzel ğayret etmekteler, çalışmaqtalar. Allah razı olsun diyecem ve daa güzel çalışmalarına da bizler de qol tutacaq, yardımcı olacaq. Sağ olsunlar, var olsunlar. Hayırlı olsun bugünki merasim toplantımız. Müftilikniñ tedbirler teşkil etüv bölüginiñ reisi Zenife Ablayeva yarış milliy ruhumıznı kötermek ve balalarnıñ añında medeniyetimizge meraq doğurmaq maqsadınen teşkil etilgenini qayd etti. Bir ay evelsi Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresinde biz ana tiline bağışlanğan, Halqara ana tili kününe bağışlanğan Ana tilim, ğururım adlı konkursnı teşkil etken edik, ilân etken edik mektep talebeleri arasında ve bundan da ğayrı bilemiz ki, fevralniñ 23-i bu matem künü bizim halqımız içün sayıla, yani Noman Çelebicihannıñ hatıra kününe bağışlap biz daa bir konkursnı ilân etken edik, yani inşaalar konkursı. Mektep talebelerine teklif ettik öz fikirlerini yazmağa, Noman Çelebicihannı nasıl bileler, nasıl tanıylar ve olar içün nasıl bir insan ola. 65 iş, video, şiirler bizge yollanıldı. Bundan da ğayrı, 85 inşa işleri bizge keldi, yollanıldı. Qayd etmege ister edim, bizler Qırım musulmanları diniy idare olaraq tek diniy bilgilerni degil de, em de bizim milliy urf-adetlerimizni saqlamağa yardım etken, bizim tilimizni yaşatmağa yardım etken böyle konkurslarımıznı teşkil etmege ve keçirmege tırışamız. Çünki bir millet olaraq em dinimizni yaşatmağa ana Vatanımızda, em de tilimizni yaşatmağa tırışamız. Yarış ğalipleri eki kategoriyağa bölündi, altıncı-sekizinci ve doquzıncı-on birinci sınıflar arası. Talebeler arasında ğaliplerni belgilemek vazifesi filologiya ilimler doktorı, Qırım federal universitetiniñ qırımtatar ve şarq tilşınaslığı fakultetiniñ professorı Lemara Selendili, Qırım federal universitetiniñ qırımtatar ve şarq tilşınaslığı fakultetiniñ dotsenti, qırımtatar tilşınaslığı kafedrasınıñ müdiresi Ediye Memetova, Armançıq bala mecmuasınıñ baş muarriri Ediye Muslimova, Qırımtatar medeniy-tarihiy mirası müzeyiniñ usulşınası Şefika Abduramanova, İsmail Gasprinskiy adına kütüphaneniñ hadimi Elmaz Veliyeva ve müfti muavini Raim Gafarov kibi semetdeşlerimizniñ omuzlarına tüşti. Böylece, şiirler nominatsiyasında altıncı-sekizinci sınıflar arasında birinci yerni Sudaq milliy mektepniñ talebesi Canayev İsmail aldı. Fenden seni ayırsa da asırlarnıñ afat yeli, Aşıq Ümer, Kerem kibi ebediysiñ, ana tili. Üyken sınıf talebeleri arasında ğalebeni Aqmescitteki 42 ekinci mektepniñ onuncı sınıf talebesi Asanov Nariman elde etti. Aygıdı tatar yaşları, oylanmaylar, Ana tilim bileyim dep zorlanmaylar. Til yoq bolsa, halq yoqtır, Bunı añlap, miylerini sındırıp bolamaylar. Eñ güzel ikâye Saraylı Qıyat mektebiniñ talebesi Sotskiy İbraimniñ qalemi astından çıqtı. Birinci yerni qazanğan balalarğa diniy idare adından planşetler ediye etildi. Ekinci yerni alğan iştirakçilerge telefon ve üçünci yerni alğanlarğa telsiz qulaqlıqlar bahşış etildi. Teşkilâtçılar böyle ediyelerni balalarğa yañı bilgiler almaq esnasında faydalı olacaqları niyetinen sayladılar. Ondan da ğayrı bütün iştirakçilerge namaz ve abdest kitabı ve fahriy yarlıqlar berildi. Jüri azalarınıñ ellerinden bahşışlarnı alğan ve göñülleri sevinçlernen tolğan ğalipler öz teessuratlarınen paylaştılar. Er bir qırımtatar öz qaramanlarını bilmek, olarnıñ tarihini bilmek ve er vaqıt olarnı qalbinde tutmaq kerektir. Noman Çelebicihan pek vatanperver ve cesur insan edi. Onı men pek sevem ve ğurur duyam. Men Aygı tatar halqımız Riza Fazılnıñ şiirini ezberdim, aytıp aytıp berdim ve birinci yerni qazandım. Maña yardım etti menim episi, menim ailem, menim menim episi, anam, babam, tatam, ağam, episi olar maña küç berdiler ve men bunı bu şiirni yahşı aytıp berdim. Talebelerge ana tili ve edebiyatımızğa sevgi aşlağan ve olarnı yarışqa azırlağan ocalarnı da diqqatsız qaldırmadılar. Diniy idare adından olarğa teşekkürnameler ve hatıralıq ediyeler taqdim etildi. Menim pek çoq istidatlı talebelerim bar ve olarnıñ arasında da Abdurahman. O, öz fikirlerini pek öyle yahşı, güzel tarif etmege bile. Ve men bilesem, şu, şu vaqıt biledim ki, o şu vazifeni becerer ve öyle de oldı, Allağa şükür, mına üçünci yerni qazandıq. Men aslında mektepte birinci yıl çalışam ve bu bizim birinci öyle ciddiy ğalebemiz. Taqdirlev qısımından soñra toplanğanlarıñ ögünde Ernes Pırtıhovnıñ rehberliginde Nesil oyun ansambli çıqışta bulunıp, musafirlerge hoş duyğular bağışladı. Ernes bey de sözge çıqıp, ana tiliniñ saqlap qaluvı er bir vatandaşımıznıñ vazifesi olğanını bildirdi. Elbette, men bellesem, bizim halqımız içün bu Ana tili künü tek bir künnen sıñırlanmaq olmay, bütün yaşayışımızda, bütün yıl devamında öz tilimizni inkişaf etmek kerekmiz. Yarış içün talebeler azırlağan eñ güzel işler Qırım musulmanları diniy idaresiniñ resmiy neşirlerinde bastırılacaq. Aliye Seferşa, Dilâver Mümedjan, Qırım musulmanları diniy idaresiniñ matbuat hızmeti.